Ƒome ɖeka, ƒome lɔlɔ̃, ƒome veviedodo enye Bartelemi Anani Kɔmiati le nu ƒom le comité d'organisation yi kpa dzɔtsoƒe ŋkuɖodzi ƒe aza he ɖu mi lea. Enyee le tresorerie kpɔ ga yawo gbɔ leke mitsɔ dzroa za ɖo ƒete tsã kaƒi le ɖu ye me enu ƒo ne mi be meʋu egbe sue ɖe. Madze egɔme kpui ɖe ko me dzidzɔ blibo wònyo ne mi me mi va do go le aza helele me. Enua dze egɔme tso ɣleti adrelia va yi. Mia nɔviwo tso le Kuma kple Basaƒe me yewo va nye yewo mamagã metsoƒe. Mamagã Kosiƒoe kple mamagã Gbedza. Yewoe tso le mia gbɔ le xevitseviwo me va dzi vi ɖe Dayi Basaƒe va dzi vi ɖe Kuma. Wome mama mamae yɔviwo yɔwoe le wome dzɔtsoƒe dzi ye wova se me yi kpa ye nenem me wodzɔ tso kɔa wodi be yewoanɔ kadodo me kple mi ne yewoava nye wome dume yewo mama gã wome dume ye wova le ɣleti adrea me va yi. Eyomea, wogaɖoe vevie be yewoagava do go le ɣleti wuievelia me ne yewoaɖu azã vi ɖe akɔ ɖo ŋku yomamawo dzi. Nenem kɔnua midzrae ɖo ɣleti ene kaƒi va le eŋu dɔ wɔm ɣleti xelele me. Kɔa dzidzɔ blibo wònyo ne mi be mixɔ wo wova nɔ mia gbɔ. Míewɔ ɖoɖo ɖe sia ɖe. Ɖoɖoawo dze egɔme le Fiɖagbe. Míyi dzi Memleɖagbe yi tsikeƒe gbɔ va va wɔ ƒomea leke ƒomea dzɔ ɖo ye ƒome xoxɛ dze de eme ƒete tsã miɖo kɔ wo. Woxlẽ wo mikpɔ me imagewo ƒete va yi alo mikpɔ me nutatawo. Egbe kɔsiɖa Míyi va ƒo ha ɖe anyi ne mamawo kple ve, gbedza kple kosiƒoe le wo tɔ ma ƒe me eye miɖo ŋku lomboe vixo ƒete tsã hedzi vi de nu ƒome bubuwo me le miame yikpa loo, le eŋlikpa dzi loo, le dayinkpa dzi loo, le kumakpa dzi. Miva wu nu kple tsɔtsi. Míyi tsɔtsi, mia ƒete mikpɔ metatawo kɔa midi vevie be miawɔ mɔnukpɔkpɔ ya ade akpe ne ame yiwo katã kpe ɖe mia ŋu. Mite ŋu wɔ nenema ɖoɖo wòdze fiato, dze gato. Menɔ bɔbɔe o ame sugbɔ nado dzesi be wɔna xe miwɔa, mimewɔe kpɔ le miama gato me le ge o. Exe nye zi gbãtɔ ye miwɔe. Kɔa mi le akpe dem ne mia nɔviwo tso Kuma kple Dayibasaƒe. Yewo tɔ manɔmea, azaxɛ kpɔmevava mete ŋu le edzi yi ge o. Mida akpe ne wo geɖe. Migada akpe ne mia nɔvi xewo xe tso Lomboe ƒome me. Nasi tseviwo loo, ativiwo loo, e anyraseviwo loo yi anyigbe le mɔbuviwo me, le aɖiviwo me, le kadzaglaviwo me. Mi mate ŋu xlẽ yewo ƒete tsa vɔ o. Vɔa mi da akpe ne nenem mo hekpe ɖe mia ŋu. Mi te ŋu wɔ ɖoɖo he. Eƒe gbãtɔ ko ye mi wɔe kpɔe ya. Mi le mɔkpɔkpɔ me me eƒe he na vava ma miayi dayi basaƒe. Miava do vivi ɖe mia nɔnɔewo ŋu. Kumatɔwo hã ava, yikpawo hã ayi kaƒe dayiawo ŋutɔ nakpe ɖe mia ŋu le basaƒe. Miawɔ ɖoɖoa wòadze edzi tututu eye mi le mɔkpɔkpɔ me hã me ame yiwo ye va kpɔ enua teƒe hedo vivi ɖe azã ŋu ne mia. Ne game sua, comité d'organisation ye na no zi me ne wɔnawoa. Comité d'organisation hã na awɔe me ame yiwo na te ŋu tso le ahlɔ̃ lɔƒo ava, ame yiwo na tso le kpelẽ lɔƒo ava, ame yiwo na tso le likpe me lɔƒo kaka yi gbe kple tɔwo ƒete tsa va kpɔ wɔnawo teƒea. Mia a a a ana invitation wo ne wova ne woava kpe ɖe mia ŋu ne edɔ xe dze gɔmea ne miate ŋu wɔe atu ɖe edzi geɖe. Mi le akpe de ne ame yiwo katã he va kpɔ ɖoɖoawo teƒe ne mi hedo vivi ɖe ŋu ne mi. Akpe kaka loo miawoe sẽ ŋu kaka. Ƒome ɖeka, ƒome lɔlɔ, ƒome veviedodo miawoe le dɔ dzi loo. Ƒome ɖeka, ƒome lɔlɔ, ƒome veviedodo. Azã mi ɖuɔ, miagate ŋu ɖui wu leke xe mi ɖui. Vɔa ekuxe ɖewo va nɔ wo gɔme nye mia nɔvi ɖewo. Nasi fo Jean Pierre Avuse ye mi kpɔ mɔ na wona tso le Burkina anɔ mia domea, eva xexea le ɣeyiɣi kpɔtɔe. Wɔe me mete ŋu va kpɔ azã teƒe ne mi o. Wòte ɖe mia dzi vi ɖe vɔa ameawo me nuɖoɖowoe. Mia ame sia ame mate ŋu ano nu kaƒe zatsi nadza o nene ko mi se gɔme le. Vɔa mia me didi nyuietɔe nye me le ŋkeke xoxoe na vava me, eƒe xoxoe na vava mea, ame sia ame edo vevie me ya kpɔ zã teƒe ko la, ni ʋe zi ɖe ŋu ne ni te ŋu va. Egbea mia nɔviwo, mia viwo, ame nasi Abotsi Jean ye hã ɖo la kpɔ gome le azã me. Ekpe ɖe mia ŋu geɖe me nunana va ɖo mia gbɔ ga xe o ka me ya na ene tututu vɔa vɔ ga le ŋu. Ega nana nyo vɔ ne enɔ azã me hedo vivi ɖe azã ŋua ye hã ede mia dzi sugbɔ. Egbe la exexa lãme menɔ si tututu o ta mete ŋu va o. Yɔ kple fofoa sia mi le mɔkpɔkpɔ me me edition xoxoe na vava la ame sia ame nadzro ɖo ɖe ŋu. Azã dzɔ dzi ne miawo geɖe togbɔ me nu sia nu me yina si leke mi di me ne yi o hã mi va kpɔ dziku le afi ɖewo, se veve le afi ɖewo, ɖu aɖukli le afi ɖewo hã enu me gɔmedzedze la nene ko wònyo na. Mi ɖe kuku na ame xowo dzi xe mi dze agɔ le. Vɔa mi ka ɖe edzi me ɖoɖo xoxoe na vava le ŋgɔgbezãwo ŋua woana me tukaɖa maganɔ ŋu sugbɔ o. Mikpɔ dzidzɔ sugbɔ ŋutɔ ɖe fefewɔlawo, ehadzilawo, vividoɖenuŋutɔwo, etsikeƒe mɔɖoɖowɔlawo, ame yiwoe nɔ enuɖaƒe hekpɔ ƒodo gbɔ ne mia. Ame sia ame dze agbagba wo tɔ si nu. Akpe ko miado na wo. Edzɔ dzi ne nye sugbɔ ŋutɔ ke mi nya me gɔmedzeƒe koe nye sia. Mígbɔna tutu ɖo ɖe edzi gbe eye miakpɔ gbɔ me ne ɣeyiɣi wo me xe miava nɔ xe adzro ŋgɔgbezawo ɖo va ɖoa, mia alé fɔ ɖe ŋu. Ƒome nye nu xe le vevie ɖe. Miaƒe te tsa mi ɖo la wɔ ƒome. Ame ɖewo la ƒome me ya mewɔ nanewo o. Womedona vevie ƒome o. Wole kpɔ me la, yewoava subɔ ame ɖe alo ame ɖe nava ke ŋkume ne yewo. O yevuwo ɖe, yewoe tso nɔnɔme mi va va kɔ gba ɖe Afrika. Ye yewo ŋutɔ yɔ me individualisme. Ne menye individualisme wɔwɔ o ko la, ƒome yi go la, edze enu gblẽ le ɖokuiwò ŋu agblẽ nu le nɔviwò hã ŋu. Miatsɔe tsɔ da ɖi ne miawɔ ƒome. Afrika ɖe, solidarité ye me ye wodzi mi ɖa. Mia tɔgbuiwo, mia tatɛwo, efi yewo dona, ame ɖeka meyina agble o. Nàkle nɔviwòwo egbe ɖe, woyi tɔwò magble, etsɔ miayi nɔvi magble, ŋtsɔ miayi ame etɔ̃lia magble, ŋkeke enea gbea miagayi ame bu magble. Ye mia tɔgbuiwo wɔ tsa asi le asi me ye wòɖe vi na wo geɖe. Egbea relation manɔmee la, Mete ŋu le ŋɖeke wɔgbe le mia me monde moderne xo. Ye Mawu ɖi mi va ke ɖe mia nɔviwo ŋu. Woyɔ me aƒedo, woyɔ me basa, woyɔ me avusea, woyɔ me egbedzame eviwoa, woyɔ me etsogbea, woyɔ me kofia. Ame mawo ƒete tsa la, mi le kpɔ le dzesi do le egbe me ɖa, mama alo tɔgbe ɖeka ye me viwo ye mi nyo. Ke ƒome le kexea ame woame eve dona go. Ŋutsu kple nyɔnu xea ado ƒomea. Kesinɔnu blibo wònyo Mawu tsɔ ne mi. Wòle me mia adze agbagba anɔ etu ɖo ta ame yiwo ke mete ŋu wɔna ƒomedɔ o, mi le kuku ɖem be yayra geɖe le eme. Mia mamawo gbedza kple ekosiƒoea wole ma kpede ne mi. Womele de vɔ gbɔ o. Miawo ŋutɔ koe natso akɔ ɖo mia ɖokui dzi anɔ wɔ gbe sia gbe. Mawu nanɔ asi de eme. Ƒome mabu o. Ƒome la ɖeko mianɔ tutu ɖe edzi. Mia viwo nanye wo nɔnɔewo. Woanɔ nu ƒom na wo nɔnɔewo. Woawo tse woaɖe srɔ̃ le wo nɔnɔewo dome. Woaɖe atsu le wo nɔnɔewo dome ye mianɔ mia mamawo kple mia tɔgbuiwo me ŋkɔ do ɖe dzi. Ta meɖe kuku na ame ƒoƒe mete ŋu va kpɔ zã teƒe o. Mise wo me kuxewo. Minya me eƒe xexe ʋua me la, yewo ƒete tsa le dzɔdzrɔ ɖo me nɔgbe ye miava do go le Danyibasa ƒe azã nagaviviwo le kexe miwo trɔ asi le ŋu akɔ xe akpe ne mia ƒete tsa loo. Miawoe le dɔ dzi. Mama, ọmọ ìyá lọ fọ́tò ẹ̀ dáná ma.